Emir Alp geliyor. Kepçe geliyor. Kepçe geliyor. Geliyor kepçe. Kafanı vurdun. Dikkat et. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kepçene yapıştırdın. Allah. Yakalandın ya. Kaç kaç kaç. Geri geri. Emir Alp'in elinden kurtulamıyor kepçe hiç. Tamam bırak da kaçsın sen. Düdüt. Ay yakaladı yine ya. Dur bir dur. Kaç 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 geri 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 çabuk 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 kaç biraz. Kepçesinden koş koş koş. Bas bas kasa bas olacak. Tamam. Bir tane nasıl kaç? Bak bak. Yakalandın. Yakaladın mı? Bir daha hadi. Ama oğlum sen de birazcık tolerans tanı kepçeye. Dur bir içeriye Dur bekle bir saklansın. Sen çekil bir saklansın kepçen. Ya olmadı Emir Alp olmadı.